Srangsalo Ajamsha GB Hospital ni kaisa lift hamya ongmani bai lift bisingo khasa wai tongkha khorok chibo bororok pate muni yagulo kiri jaga chiri khok laikha lift bisingo khasa ja kisashuk bororok Hastini Referral Hospital Agartala GB Khamrokni Mumbai Shalbrumna Azaisa kaisa kokshil shamuk Srangsalo Ajamsha GB Hospital ni kaisa lift hamya ongmani bai lift bisingo kasa wai tongkha khorok chiba bororok pati muni yagulo kiri jaga chiri khok laikha lift bisingo kasa ja kisashuk bororok aboni slice sekangbo waini waithamno patikha abo hai patimu fiaba abono tiyoi nahar jagya kaisa shaktharmu Srangsalo Agartala GB Khamrokni lift bisingo khorok chiba bororok kasa wai tongmani patimuno kitingoi Serapsani bagai ufla kafla chakha Agartala GB Khamrok complex paithago security guard ni chai tok mumbai khoroksa lift bising ni tikhlai jakha borokno কতজন মানে আসলেন ভিতরে রোগী আসলো নি ভিতরে কিসের থেকে আটকাইছে কিছু জানা গেছে সবাই সুস্থ আছে তো সবাই সুস্থ আছে তো Fia bapatim goke boshak dokuman mani tesha khamya ongmani koktoma koroi Raja khoraguli nishimi pronomni kokthum chini khorang